Inoqutigiinnut unnummut sammisassavut assigiinngitsorpaaluupput aasiit. Siulliutissuarput inuusuttuaqqat isiginnaartitsisartut qitittartullu aasaq Katuami festivaliutaa pikkorissartitsisimaneranniit iluatsilluartumik unnersioraat aaqqissueqataasimasut ilaat oqaloqatigiissavagut, taakkulu aamma siunnersueqataasinnaapput sinerissami aallartitserusuttunik. Taavalu aamma nakorsamik oqaloqateqassuugut inuusuttuaqqat ikiaroorniutinik atuisalerunik timitillu suli inerilluanngitsut. Tamanna ineriartornerannut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq nakorsamut nassuiartissavarput. Aammalu allat inuusuttuaqqat Knud Rasmussen Højskoliani atuartap aaqqissugaanik pikkorissarneraninngaanniit ilanngutassiaqarumaarpugut. Aammalu Aasianninngaanneersumik allamik ilanngutassiaqarumaarluta. Isiginnaarluarisi. Aasaq juulimi Issittuni nunat avannerlernilu meeqqat inuusuttullu isiginnaartitsinerat Katuami ingerlanneqarpoq. Peqataallutik Qinngorniit Tasiilamiit, Pakkutat Sisimiuniit, Sikumiut Dancers Iqalunniit, Arnatsiaq Surf and Murphy Group aamma Iqalunniit, Islandimiit Islands Balletskolemeersut, Karasjok Kulturskolemeersut Norgep avannaani, kiisalu qallunaat Ung Dansescene Junior Kompagniet Qallunaat Nunaanniit. Siunertaavoq Issittuni nunat avannerlernilu meeqqat inuusuttullu isiginnaartitsinikkut suleqatigiinnerulernissaat. Kiisalu isumassarsiornissaq ilisarinerulernissarlu anguniarlugu. Ingerlalluartorujussuuvoq tassa ammaanersiornitsinninngaanniit tallimanngornikkut. Taava naanissaata tungaanut tulliani tallimanngornermut ullut tamaviisa tassa taamatut inoqarluarluta isiginnaartitsisartarput inuusuttuaqqat. Ingerlalluaqaaq assut. Tassa nuannersumik aamma peqataasut assut iluatsisimaarfiusumik peqataasunut minnerunngitsumillu aamma isiginnaariartoqartarneq Nuumminngaanniit aammalu sinerissaminngaanniit tikeraartoq qularnanngitsumik takkussuulluartarnerassuup tassuunakkut iluatsilluartumik aasaq festival taanna ingerlanneqarpoq. Malugaasiuk inuusuttuaqqat imminnut isummani tunioraattut? Tassa taamaappoq inuusuttuaqqat, meeqqat inuusuttuaqqallu peqataasut isummanik imminnut tunioraalluartorujussuupput pingaartumik ulluni taakkunani pingasuni sammisaqaqatigiinnermik ingerlatsinerminni tamaasa immikkoortut pingasut misilikkamikkit imminnut nunakkaarlutik akuleriaallutik taakku ingerlanneranni malunnartumik imminnut tunioraalluarput immersoqatigiillutik, pissarsiaqarluarlutik unnertarpaat. Imatut nalilerneqarsinnaavoq immaqa taanna imaat ullut tamaviisa inuusuttuaqqat taakkua isiginnaartitsisaqattaartut imminnut taamatut isiginnaartaqattaarnerminni pissarsilluarlutillu taavalu aamma isumassanik nutaanik piuartorujussuupput. Taavalu saniatigut taamatut ilatik taamatut piginnaanerit isiginnaarneranni saniatigut aamma pikkorissartinneqarput ullut pingasut taavalu tassani imaat nunat avannarlerninngaanniit imaat pikkorissaasut pingasut pikkorittorsuit tikitsikkatsigit tassani aamma pissarsilluartorujussuupput inuusuttuaqqat. Taamatut aaqqissuussinermi aalajangersimasumik siunertaqarpusi ilaa? Suu, tassa soorunami siullerpaamik imaat inuusuttut, meeqqat inuusuttuaqqallu isiginnaartitsinermik soqutigisaqarnerat. Taava taanna nunatsinni assut imaat ingerlalluarneqarnissaa aamma soqutigalutigu taamatut annertungaatsiartumik ima aaqqissuussimavugut. Taavalu aamma nunatsinni illoqarfimminni taamatut uninngaannaratik taava aamma meeraqatitik inuusuttoqatitillu ima nunat avannarlerninngaanneersut taamatut naapissinnaanissaat taavalu sumiiffimminninngaanniit taamatut soorunalimi qiimmassarneqarnera taanna isiginnaartitsinermi aamma nukittorsoqatigiinnermi tassani takutinniarlutigu tamaani Nuummi imaat aaqqissuussinikuuvugut. Taava aamma siunertaasorujussuuvoq meeqqat inuusuttuaqqanillu imaat isiginnaartitsinermut soqutigisallit illoqarfinni uterunik. Tassani aamma nukittorsimallutik aamma suli soqutiginerullugu kommunitik suleqatigalugit taanna ingerlalluarnissaa aamma imaat soorunami kaammattorneqarnissaallu taanna siunertaalluinnaqqissaarpoq. Tassa siunertarivarput sunngiffimmi isiginnaartitsisartoqarnerup nunatsinni siunissami aallunneqarnerulernissaa, tassani Katuaq suleqatigilluinnarlugu taanna piviusunngortissimavarput. Tassami Kalaallit Nunaanni sunngiffimmi isiginnaartitsisartut suleqatigiiffiata ukiuni makkunani sunngiffimmi isiginnaartitsisartoqarnerup meeqqani inuusuttuni inersimasunilu annertusarneqarnissaa soqutigisarivaa. Aammalu soqutigisaralugu nunani avannarlerni sunngiffimmi isiginnaartitsisartut taamatut ingerlatsisut aamma annertunerusumik attaveqarfigilernissaat, peqatiginissaat aammalu nunatsinniit nunani avannarlernut annerusumik peqataasarnissaq, sunngiffimmi isiginnaartitsisartut kikkuugaluarnersut nunatsinneersut peqataanerulernissaat taanna aamma siunertatta ilagivaat. Piffinni assigiinngitsuni taamatut isiginnaartitsinermut soqutigisallit qanoq iliorsinnaappat aallartinniarlutik? Tassa sinerissami soqutiginnittut inuit ataasiakkaat aammalu inuit arlallit soqutiginnikkunik assorujussuaq tikilluaqqunarput aallartinnissaat sumiiffimminni. Isumaqarpunga inuit tassani qassiunerit imaluunniit kikkuunerit apeqqutaanit kisianni ingerlatserusunnerat illoqarfimmi sammisaqarnissaq aammalu takutitsisarnissaq minnerunngitsumik ingerlanneqaleruni taava inuit peqataarusuttut isiginnaartitsinermik sunngiffimminni ingerlatsisinnaasut ingerlatserusuttullu tassani saqqummeralissasut. Tassuunakkullu inuiaqatigiinni taakkunani oqartut illoqarfikkuutaani, nunaqarfikkuutaani aamma eqeersaaqataallutik, susassaqartitseqataallutik ingerlatilissagaluarmata. Siunnersuisinnaavisi maanngaanniit? Tassa taamaappoq sunngiffimmi isiginnaartitsisartut suleqatigiiffiat siunnersuisinnaavoq aamma attaveqarfiginnikkusuttorujussuuvugut sinerissamiittunut taamatut soqutiginnittunut. Periarfissallu ilaattut aamma maannakkut eqqaanikuusarput sunngiffimmi isiginnaartitsisartut suleqatigiiffianinngaanniit kommunini kulturikkut ingerlatsiviit suleqatiginissaat imaluunniit attaveqarfiginissaat taakkumi nalunngimmatsigit illoqarfimminni kommuniminnilu suut kikkullu sunik soqutigisaqarnersut tamakku eqqarsaatigalugit isumaqarpunga aqqutissaqartoq periarfissanik tamakkuninnga ammaassissalluni. Tassa soqutigisorujussuarput ima maani tassami isiginnaartitsisartoqarfiit immikkoortortaqarfia taamatut tikisitsiinnartarata aamma taamatut kulturikkut aamma isiginnaartitsineq aamma taanna ilaalluinnaqqissaarmat taava aamma taanna nunatsinni imaat ineriartortinnissaa soqutigisorujussuuarput. Taamaattumillu tassa imaat neriuutigaarput imaat illoqarfiit taakkua meeqqani inuusuttunillu isiginnaartitsinermi sammisallit aamma taamatut soorunalimi taama siunissami maanga ima qaaqqusarumaaratsigu. Qaaqqusassavagut, tassanilu aamma taamaalilluta ineriartornera aamma malinnaaffigissallutigu. Kommunit ima sunngiffimmi taamatut imaat immikkoortoqarfia kulturikkut ingerlatsiffia taakkua atorluarneqarsinnaakuttoorput, nalunnginnatsigu imaat illoqarfinni ataasiakkaani nunatsinni isiginnaartitsisartunik ilinniarsimasunik peqarpoq. Najugaqartoqarpoq. Taavalu taakkua piginnaaneqarfii tassani ilitsersuinernut, sungiusaanernut atorluarneqarsinnaakuttoorput. Tassanilu ima meeqqat inuusuttuaqqallu aamma sunngiffimminni nalunngilarput soqutiginnittorujussuusut taamatut ingerlataqassallutik. Tassanngaanniit aallartittoqarsinnaavoq. Tassa kikkulluunniit najukkaminni isiginnaartitsisartunik peqatigiillutik aallartitsisinnaapput. Inuusuttuaqqallumi isiginnaartitsinermik suliaqassallutik soqutiginnittaqaat. Aamma oqaluttualiornerinnaanani assarsornertaqartorujussuusinnaagami soorlu atisaliornerit, tunuliaqusersuinerit, atortussanillu allanik sanaartornertaqartaramik. Inuusuttuaqqat timitik suli inerilluanngitsut ikiaroorniutinik assigiinngitsunik atuisaleraangata qanoq sunniuttarnersut nakorsaanermut paasinialerparput. Taanna ilaatigut oqarpoq inuusuttuaqqat ilinniagaqarniarunik hassitortassanngitsut Ilinniagaqarniaruninngooq akornutigisinnaagamikku taannamigooq puigornartuummat. Aammalu qaammatini qaangiuttuni Europami ajornartorsiutaasoq ikiaroorniut ecstasy nunatsinnut anngussimanersoq paasiniassavarput. Siullermilli inuusuttuaqqat hashitortarnerat qanoq sunniuttarpa? Ingammik inuusuttuaqqanut hashitorniarsarnissaq pingaaruteqarpoq. Hashi aamma inuup eqqaamaniarneranut, ilinniarneranut toqqaannavik sunniuteqartaramik akornusiilluni. Tassa qaratsat immikkoortuanut, qaratsat immikkooruteqartarami eqqaamaniarneq immikkooruteqarluni aamma ilinniarniarneq. Taamaattumik inuusuttuaqqanut, inuusuttunullu aamma atuartunut tamanut ilinniarusuttunut siunnersuutiginassooq hashitorpallaarnaveersaarneq. Tassa toqqaannaq sunniuteqartarami eqqaamaniarnermut aammalu ilinniagaqarniarnermut. Aamma taannaannaanngitsoq soorunami aamma sivisuumik atorsimatillugu ajoraluartumik ilaasa aamma nappaatinngortissinnaavaat. Taakku amerlanngillat taamatut napparsimalersinnaasut tassuuna hashpsykosimik taasartagaat, uagut maani nalornissutiginngilarput maanga unittoqartarami inuusuttunik sioqqutsillugu atuisimasunik imaluunniit atuipiloorsimasunik hashimik. Taavalu nalunanngitsumik hashitornerani nappaateqalersut. Tassa pingaartumik malersortittutut misigisimanermik. Tassa piviusuunngitsunik eqqarsalerlutik. Tassa hashitoornera qaangiutereeraluartoq. Tassa ullut arlallit sapaatip akunneri qaammatit arlallit nappaat atuinnalerlugu. Kisianni qujanartumik ilaasa aamma ukiut ingerlaneranni takusinnaavakka qimakkiartorsimagaat nappaat. Kisianni tassa nalunartua ataasiakkaaginnaraluartut. Kisianni tassa navianartua tassani erseqqippoq. Haship qaratsamut sunniutaa sakkortusinnaasoq. Imigassamik sanilliullugu imigassaq ukiorpaaluit ingerlanerani qaratsak asooriartortarpoq, nungukkiartorluni eqqaamasinnaanerlu sakkortuumik sunnerneqarluni. Kisianni haship una allaaqutigivaa toqqaannavik sunniuteqartarami eqqaamaniarnermut ilinniarniarnermullu. Tassa ulloq taanna atornerani eqqaamasinnaaneq ilinniarsinnaanerlu sunnerneqartarami. Taamaattumik inuusuttuaqqanut inuusuttunut ilinniarusuttunut taanna assorsuaq akornutaasinnaavoq. Ajoraluartumik aamma utigattumik tusartaannarparput meeqqat inuusuttuaqqallu naamaarniartarnerat. Tassani qarasaq innarlerneqarnerpaasarpoq. Allaat nakorsaanerup oqarneratut inuunerup sinnera tamaat sulisinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaalluni. Naamaarniarneq taanna sakkortuneruvoq, tassa qaratsamut aamma sunniutaa suli sakkortuneruvoq. Tassani atukkat assigiinngitsunik ajorput, ilai gassi, ilai liimi. Ilaallu akuutissuugaluartut sakkortunerusut tassa qaratsap sunnerneqarnerani, tassani immaqa tassuunaagaluartut misigisartik immaqa puigorusullutik ulluinnarni atugartik immaqa puigorusullugit taamatut sniffertarput. Kisianni tassani aamma eqqaamaneqassooq qarasak sakkortungaatsiartumik sunnerneqartarpoq. Tassa immikkoortuaqqat toqunneqarsinnaallutik qaratsap immikkoortuaqartai. Aamma ima sakkortutigisinnaavoq allaat meeqqap inuusuttulluunniit toquneranik kinguneqarsinnaalluni. Tassa tassani atukkat naammaakkat toqunartuupput, tassa toqunartumik imaqarput. Taakkua sakkortungaatsiarput. Misilittagaqarpisi maani naamaarsimasunik unittoqartarlusi? Pisimasoqarnerani naamik, kisianni kingorna inuusuttup qaratsamigut akornusarneqarnerani ukiut ingerlanerani Immaqa ilinniarsinnaajunnaarluni, sulisinnaajunnaarluni taava maanga ataasiakkaat misissortinnikuupput qaqatsap qanoq aserortigisimanera misissorneqarluni. Takusinnaavisiuk atortorissaarutit atorlugit qarasaq nungukkiartortoq? Tassa psykologit suleqatigalugit psykologit misilittaasinnaapput oqaloqatiginninnikkut, immikkut misissuuteqarput takusinnaallugu ukulu akornusarneqarput, soorlu ingammik eqqaamaniarneq tassani akornusarneqartarpoq, sakkortuumik. Kisianni aamma timika aamma nappaatinngorsinnaavoq soorlu krampertalernerluunniit kinguneralugu. Iisartakkat akuutissanik ulorianarluinnartunik allaat akoorlugit sananeqartartut ecstasyt qanormita sunniuttarpat? Ecstasy tassa inuit nammineq taanna sanaaraat, tassa tuluit oqaasianinngaanniit pinngorpoq taanna ecstasy tassa nuannaapilunneq imaluunniit tassa inuusuttut aalajangersimasumik taanna paasimalillugu tassa soorlu Englandimi atortarpaat nuannaarniutitut, tassa unnuaq tamaat qitissinnaaneq, nuannaartunut pissuseqarsinnaaneq taanna anguniarlugu. Kisianni taanna taamatut atuaqarneq inummut eqqortugiunngilaq. Oqartarmila kun tassa piviusuunngitsoq kisianni tassa nuannaarniutaavoq, kisianni aamma kinguneqarpilussinnaasoq, paasisama kingulliit malillugit sivisuumik ecstasymik atuaqartut. Aamma qarassaat tassani allanngoriartortarpoq, nikallunganermut sangujartorlutik. Tassa depression. Depressioni sakkortooq atulersinnaavaat, nakorsaruminaattoq. Aammalu tassa ecstasy atorunnaarunnaaraluarluguluunniit, depression nikallunganeq atuinnalerlugu taakku inuit. Assorsuaq nukillaanganersoq taamatut nappaateqalerluni. Henning Sising, maannamut nunatsinni ecstasymik naammattuisoqarsimanerluni? Naamik. Mittarfinni misissuisarnikuugaluarpugut Narsarsuarmi Kangerlussuarmilu. Suli nassaanngilagut. Aamma tamakkua eqqussisartunik naammattuissagut ingerlaannaq aamma sakkortuumik aamma taakku pinerissapput. Taanna nunatsinni uagut taakku ecstasy akuerusunngilagut tamaani. Kalaallit Nunaanni. Ulorianarimmata. Angajoqqaat inuusuttuaqqat malinnaaffigilluarniarutsigit, ussernartunut pulatinnaveersaassagutsigit suna sissuertariaqarparput ulluinnarni? Ja, tassa nalunngilarput tamatta meeqqat inuusuttullu aamma naveerlugit aamma ilaanni aamma iluaqutaavallaarnera. Kisianni tassani soorunami sapinngisamik meeqqat namminneq oqaloqatigalugit inuusuttuaqqat namminneq attaveqarfigalugit. Aamma meeqqat soorunami atuarfimmi paasiniatitsinermi. Tassa pitsaanerusarput tassani allat immaqa paasiniatitsinermi suliaqarunik. Taavalu angajoqqaat ulluinnarni malinnaaniarlutik meeqqat ullumi suppat susoqarpa. Immaqa unnuk nereqatiginermiluunniit oqaloqatigalugit, ullumi susoqarpa, qanoq pisoqarpa. Tassa angajoqqaami, angajoqqaasuugami tassa uagut immaqa siulliuvugut allanngortunik malugisaqarnissamut. Immaqa oqarlugu meeqqagut imaluunniit meerarput soorlu allaasoq, soorlu allamik periaasaqartoq, soorlu ilisarnanngitsoq. Taamaattoqarpa taava immaqa perusoqarsinnaasoq angajoqqaanut, qanoq ajortumik pisoqarpa. Imaluunniit sooruna taamaattoq. Taava oqaloqatigalugu. Atuartap aaqqissugaannik Sitsip ulluisa 18-ianiit 24-at ilanngullugu Knud Rasmussenip Højskoliani inuusuttuaqqat 14, 15, 16 ukiullit Tunumiit avannamut Aasiaat ilanngullugu peqataaffigineqartumik atuakkialerinermik pikkorissartinneqaqqammerput. Taamatullu pikkorissaasarneq ukiut tamaasa ingerlanneqartartutut ileqquulersinneqarsimavoq. Siullermik atuartut aallarteqqaarput 96-imi oktoberimi Nuummi eqqarsarfitoqqami. Sivert Amundsen taavalu Nukaaraq Eugenius, taakkua siuttoralugit. Tassanngaanniit taava taanna suliniaqatigiinneq atuakkialerinermik atuarnermillu qaffassaanissamik inuusuttuaqqat siunniullugit. Massakkullu annertunerusumik sammisaat tassaavoq atuakkialerineq. Annertunerusumik ilisimasassaannik. Aammalu aviiseraliorsinnaaneq imaluunniit allassinnaanerit, immersuisinnaanerit, pilersitsisinnaanerillu sammineqarput. Massakkut pikkorissarnermi uani annertunerusumik. Ima paasariaqarnerluni atuakkiortussanngortinneqarsinnaaneranit siunniussaqarsimagusi. Arlaannik ima atuakkiortunngorumaarnissaannik. Imaluunniit aallartereerpit? Tassa atuartap una imaat maluginiarsimannguatsiarpaa inuusuttunut, inuusuttuaqqanullu atugassiaateqarnerput annikitsuararsuuvoq ilaatigullu immaqa soqanngilluinnangajattuut taaneqarsinnaalluni. Taamaammat taanna siunniussimavarput annertunerusumik taakku suleqatigalugit atuagassaqartitsineq, atuagassaqartitsinerlu immaqalu aviisissaqartitsinerit tamakkua annertusarniarlutigit. Taamaammallu atuakkiaat, suliaat allallu katersorlugillu aamma siunissaat minnerunngitsumillu ila. Una inerisimasorujussuarmut ikaarsaariarnermi aallaaviusartorujussuuvoq tassa inuusuttuaraanerminngaanniit akisussaaffiit annertuut amerlasuut tigooralernissaannut aqqutissiuussinertut isikkoqartarpoq. Pikkorissaqataagasut ilaat paasiniaavigaagut sunik sammisaqarsimanersut. Atuakkat, atuakkiat, atuakkiallu qanga saqqummersimanerat taavalu assigiinngitsorpassuupput. Soqutiginartorujussuuvoq. Atuagaannaq uani pineqarpa? Naamik, aamma allamik suliaqarpugut, aviiseeraliorpugut. Taava aaqqissuisoqarluni aamma tassani pikkorissaqatigiinninngaanniit. Qanoq isumaqarpit soqutiginaateqartoq taamatut pikkorissarneq? Taava soqutigalugu soqutiginartorujussuuvoq aamma immaqa siunissami aamma atorsinnaagatsigu. Isumaqarpit illit tassani pikkorissarnermi ilikkagaqarsimallutit? Suu, ilaanni ilikkagaqartorujussuuvunga. Soorlu sutigummi taava? Immaqa qanoq oqaluttualioriaaseq, oqaluttualioriaatsit assigiinngitsut qanoq ingerlanneqartarnerat. Taavalu atuakkat tamakkorpassuit. Pissarsiaqartorujussuuvunga. Taamatut allattaqartarnikuuit soorlu taallianik imaluunniit eqqarsaasersuutigisannik? Suu, peqartorujussuuvoq tassami ulikkaarpunga allataqartaqaanga. Taallat taavalu oqaluttualiat eqqarsaatersuutit tamakkua assigiinngitsorpassuit. Ivinnguaq, imaappa siunissami tamakkua eqqarsaatersuutigisartakkatit taalliarisartakkatillu atuartalerumaarpagut? Ilimanaannaavoq. Uanga soqutiginaateqartippakka taalliorneq imaluunniit oqaluttuaraliorneq. Kisianni taava uanga suliaravakka ullorsiutit tigooqqarnissaat tigulaariffigalugillu. Tassami aviisi qanoq allattortussaagatsigu. Taamatut pikkorissaqataaninni pissarsisorivit? Ja, pissarsisorujussuuvunga. Tassami soqutiginaateqarmat. Illimmi siornatigut qanoq atuartigisarpit? Sunngiffinni suffissaaleqeqaagama atuakkat assigiinngitsut atuartarpunga, atuanngikkaangama taalliorlunga oqaluttuaraliorlunga soqutigisarisimagakka. Christian, ima paasariaqarpa aamma siunissami taamatut taalliarisimasatit imaluunniit allattugaasarsimasatit atuartalerumaarigut? Ja, taamaalluarsinnaavoq. Taava ilinniartitsisuma taamatut oqarfigisarpaanga. Tamaasa sammivakka kisianni oqaluttuaraliornermut soorlu oqaluttualiorsimasut, taava immaqa oqaluttuaraliorsimagaangama uani tunniuttarpaat. Taava asuki tassa tamaasa sammivakka. Tassa imaappa ilavit suliaat aamma illit misissuataartarpasit? Ja, tassami tigusussaavakka imaattoq oqaluttuaraliaat. Taamatut pikkorissarnissinni illit pissarsiaqarsorivit? Ja, pissarsiaqarpunga. Assut. Ja, pissarsiaqaraanga. Sutigummi taava? Assut tassa ila, tassani imaattoq oqaluttuaqarneq uanga nuannarisaqartorujussuugama allallunga. Taava taalliarnermut tassa imaattorpoq. Tassa ilikkagaqarluni imaattoq. Oqarputit oqaluttuaraliornermut soqutigisaqarlusi. Siornatigut qanoq atuartigiviuk illit nalinginnaasumik? Atuakkanik. Naa, imannak atuarpallassami. Atuartarpunga kisianni imannak soqutissami atuarpiarneq ajorlugu. Allataqartarputimi siornatigut? Ja, tassa oqaluttuaraliorneq nuannarisorujussuara taamaammat allallattaartarpunga. Taamatut massakkut pikkorissarsimanersi ingerlaqqinnissannut iluaqutigissagatsigiuk? Assut iluaqutaagunarpoq. Aatsaat iluaqutaavoq ila taamatut nuannersorujussuugami aamma sammisagut. Angerlaruit soorlu sammisaqarsimanerit taamatut qanoq ingerlateqqissavit? Tassa asukiaq tassami. Soorunami imaattoq. Immaqa eqaannerulaalersimassasutit? Ja. Ja. Ilimanarpoq. Imaappa siunissami soorlu tamakkua allattarsimasatit oqaluttuaqqat immaqa atuartalerumaarigut? Ja, kisianni, ja. Taamaalluarsinnaassaaq. Tassa ilattulli suliaqarpugut, maannakkut aviiseeraliorpugut, suliaqangaatsiarpugut, unnuarsuarmi sulisarpugut maannakkut. Tassa killeqanngitsumik sulisarpugut. Pissanganarpa taamatut suliaqarluni? Suu, pissanganartorujussuuvoq, nuannerpoq, pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Aviiseeraliassinni maannakkut suut sammivisigit? Taalliortoqarpoq. Taama oqaluttuaraliortoqarpoq. Assitalersussaagut. Taavalu tamalaat soorlu arlaat. Tamakkuuguit ikkussorpagut. Immikkut pissanganarnerutitannit taakkunani saqqummiussassanik taasaqarsinnaavit? Uanga oqaluttuaraliorpunga. Suu. Qanoq, sumimmi taava? Tassa. Fanta aatsaat. Eqqarsartaatikka oqaluttut taamatupajaa. Taamatut pikkorissaqataanerit ilikkagaqarfigaajuk? Suu, assut. Pissarsiaqartorujussuuvoq, ilikkagaqarnartorujussuuvoq. Sutigummi taava? Soorlu atuakkat qanoq suliarineqartarnerat paasisinnaallualerlugu. Qanoq suminngaanniit soorlu qulaani isigalugit soorlu taamatut inuit imaluunniit nammineq ilaalluni taamatut atuakkioriaatsit assigiinngitsut paasisaqarfigaara. Ukiarmi aallaniillatsiarnitsinni immiussarput tusarnaalaariartigu. Tiu Andersen. Tassa Aasiannut tikeqqaarpiaratta ataatama attaavaniippugut Sofiami, Sofia Olsenimi. Illutta imaattoq sananissaata tungaanut, piareernissaata tungaanut. Tassalu qajaasaarfimmi illoqarpugut Qamaninnguaq taamanikkut aamma illorpassuugunanngikkaluarpoq kisianni taamanikkutoorlunga asimioqarfimmi nuulluni illorpassuupput, aamma inuppassuupput Aasiaat tikillugit. Kisianni tassa ullumikkut piorsagaannara annertugamik aamma. Illoqarferujussuanngorpoq pavungarsuaq illoqalerpoq taamanikkut tikeqqaaratsigu qajaasaarfimmiipput illugit taavalu killerpaani kanani amutiup illuatungaani sammiarnermi aamma illunnguaqarpoq taamanikkut. Tassa Aasiaat piorsagaanerani malinnaasimavunga taamanikkummi tassa qeqaannarluta sulileratta umiarsuillu tikittartut aamma sulisussaarukkaangata suliartoqunneqartarluta. Taamanikkut immaqa unioqqutitsisumik ukiukilluta suliartortarpugut. Kisianni tassa taamanikkut ajunngilaq aamma sulisarsimagatta. Unaana Aasiaat piorsarneqaruttulernerannut tunngatillugu. Tassa 53 immaqa 50 aallartilaarnerani. Taamanikkut piorsarneqaruttulermata qallunaat suliartortussat maanga tikittussat illui anginerusumik taamanikkut piorsarneqaramik kalaallit illui makkua illuinnannguit eqqarsaatigissanngikkaanik. Taamanikkut piorsaanerujussuaq aallartikkami Aasianni. Tamakkua tamaasa peqataaffigisimavakka tassa suliassamik ilinniarsimasuunnginnama uanga. Suliassaq sunaluunniit tassa tigusarpara. Qujanartumik tassa ingerlatippajuttarpara aamma piginnaanilingaasarlunga, piginnaanilingaasarsimagunarlugu. Sunaluunniit tamaat tassami suliffiginikuuara, imanna suliffik ataasiinnaanngitsoq. Taamaattumik suliffippaaluit misilissimavakka. Ruujorilerisuunermik inunnik isumaginninnermut taavalu aamma tassa inuusuttunut ungdomspensionimik paarsinikuulluta. Tassa 79-imiuna qinnuigineqartunga ungdomspensioni maani. Pisortassaaruma taava pisortanngoqqaneqarlunga. Taava aamma taanna suliffigisimavarput 84 tikillugu. Qujanartumik piginnaanilingaallunga immaqa taama oqaruma ajunnginneruvoq. Ajunngitsumik aamma ingerlanikuuarput. Aammalumi saaffigineqallattaartarpunga soorlu meerannguit angajoqqaaruttut akisussaaffigalugit aamma nakkutigisarsimallugit piffissap ilaani. Taamaalillunga aamma Aasiaat illoqarfiata iluani arlaatigulluunniit sunniuteqalaarsimallunga misigisimasarpunga. Una qimappallaannginnerani Aasiaat piorsarneqaruttulernerat tassa taamanikkut sulisarsimaqaagut. Ullaakkullu arfinerni tassa suliartoraangatta suunnukkut arfinerni ilaannilu aamma qaangiuttoortarluta. Sunaaffa immaqa taamarsuaq sulisariaqanngikkaluarluta. Immaqa suliassamik aamma naammassiartorsinnaasarpaasuarput ullaamiinngikkaluarluni. Kisianni tassa taamanikkut aallartaramik ukiakkut tamakkua suliartortut qallunaat tamakkulu peqatiginiarsarisaratigit taava ullaannguami tassa sulineq ingerlattarsimavarput. Ajunngilaq kisianni aamma perorsaataavoq inuusuttuaraalluni sualummik ullaaq taanna ataqqineqartarami. 1947-mi ataataga pilerittassimavoq illuliorniarluni. Taavalu Tipitooq qinersimavaa sissamut qaninnera aammalu nukappialuinnangajannik meeraqarami aamma immaqa aalisarnissaa eqqarsaatigalugu. Taamaattumik tassa Tipituumi illutaqqaartuusimavoq. Unaana nuannaralugu aamma eqqaalaarniarlunga taamanikkut pissutsit siumut ilisimaneqarsimanngissusii niuertumut saaffiginnissimagaluarami illussaminik illussaneq Tipituumut uiaanniarlugu pramminnguamik atorniarluni. Tassa niuertoq Dan Møllerimut oqartarunaq taama akitittarpaat siunissamigut Tipitooq pilersaarutaanngimmat ikiorsinnaanngilaat. Kisianni tassa ullumikkut illoqarfiup qeqqata missaaniilerami. Taama pilersaarusiortarsimanngitsigaat taamani. Tipituumi illoqalernitta kingorna Maniitsumi nuuttut utoqqannguit tassa eqqatsigut illutaarput. Tassa taamaalilluni aamma Akunnaarmiullu, Nivaarmiullu tassa Tipituup illoqarfigineruat tassa taamanikkut. Soorunami aamma piffissap ilaani Tipitooq qaavanut allaat ilanngussuleriarmat taava inuit aamma tassa nutsertut tamaanga nussorput. Taamanikkut Tipituumi illoqaqqaaleratta aamma upernaavaani alianaattorsuaq Tipituup seqinnerluni taamannak. Seqineq kissareerluni qummut saattarami. Tipituup tasia tassa qanga qeerlutuut uninngaarfigisaramik sualummik taama unnuakkut neriniarfigalugu. Suliartorluni taama qulangerlugu qarlorpalaarsuit tassuuna aamma tingisaramik inunnik takoriaraangami. Aamma alianaaqutit ilagisarpaat taamani. Kisianni ullumikkut tassa najorunnaarnikuuaat. Imaattoq. Uagut angumerisagut utoqqaat, utoqqalinersiuteqanngillat. Taamanikkut tassa upernaakkut piniagannguaminnik taamaallaat uanga sipaakkatik atorlugit pisarpaat. Tassa 40 naalernerat eqqarsaatigigaanni. Ullumikkut tassa utoqqaq sulinngikkaluaruniluunniit pisartagaqartinneqarami. Soorunami allatulernartumik aamma naammagittaalliuinnarneq ajornarpoq, annikikkaluarpataluunniit aamma soorlu marluulluni tigusartagaqarluni qujanartupilorujussuupput. Massakkut saarulleerunikuugami imannak upernaakkut aningaasanik toqqortuinissaq ajornakusoortorujuugunarpoq aalisartuaqqatut taanna ilinni. Kisianni makkua allatut piniartut makkua soorunami eqqarsaatiginngilakka soorlu assangiarsunniartut. Inuuniarneq ilaatigut ajornakusoorsinnaavoq kisianni aamma imminut immaqa nakkutigilluarluni aamma inuuniarneq ajunngilaq. Taamaappoq ullumikkut. Taakku aalateriniarsigit makku, immu, aalateriniarsigit.